Malawi Today. The DC kuyimirira Malawi, kuwalankhulira Malawi, mosayang'ana mtundu wa munthu, mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chigawo, osayang'aniranso chipani cha munthu, kungolankhula chilungamo. Lero tilankhula zambiri zokhuzana ndi kupaki. Msonkhano wa paki umene unachitika ku Blantyre masiku atatu wapitawo. Malawi mudziwe tchutchutchu kodi msonkhano umene udapindulira chani dziko, ndipo udali wa chani, ndipo ma delegates kapena dziko likufuna chani, anthu adalankhulanje. Nanga ife okuyimirirani omenyera maufulu tidalankhulako chani kumeneko. Koma mwina tisanapite kumeneko ndakufuna ndikukumbuseni a Malawi kunena kuti 10 June siku lovuta kwambiri munyengo, siku lovuta kwambiri mmoyo wathu likuyandikira pamene tidaluza vice president ndi anthu ena 8 kuchikangawa. Pakana lero mayankho kulibe, anthu sadadziwe chimene chidachitikacho. Ndakufuna ndikupempheni inu a Malawi kuna kulikonse kumene muli kuti kuchokera lero kukafika pa 10 June tiyeni tikumbukire moyo wa Saulos Chilima, tiyeni tikumbukire zimene zabwino zimene adachita, komanso kusakasaka mayankho kuchokera kwa Mulungu kuti zivute zisavute chilungamo chizadziwike. Nkhani zazikulu monga mmene ndanenera ni nkhani yokhuzana ndi paki. Msonkhano wa paki umene cholinga chake kudali kusakasaka njira zabwino zokuti chisankho kuno ku Malawi chizayende mabata ndi mtendere mopanda chinyengo. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikutengereni kuja kumachedwa ku army, ku polisi, ku prison, kumene anthu akuzunzika kopsa. Ukayang'ana nkhani ya ma house allowance, ukayang'ana nkhani ya madzi ngati kumvera ku battalion, ukayang'ana nkhani ya welfare ya asilikali, pena pacho umakhala ndikumaganiza kuti koma asogoleri athu amawaganizira asilikali, asogoleri athu amakhala ndi umunthu. Ndalama imene akulandira asilikali wa army, ndalama imene akulandira wa polisi, ndalama imene akulandira wa prison, ndikuona even nkhani ya ma promotion mene akupangira kungosankha okha aku Central Region azibale yawo, pena umakhala ndikunena kuti koma kuno ku Malawi anthu sitimakondana. Andi uthenga wanga mama wauno ukupita kwa President Chakwera, ukupita kwa mkulu wa army, wa mkulu wa polisi, komanso wa prison, kuti pena pake muzitha ndikukhala ndi mtima wachifundo, mtima wokonda asilikali, chifukwa peni imene monga amve inu ndi imene so amamva anthu amenewa. Kuba kwachuluka kwambiri makamaka ku army, kuba kwachuluka kwambiri ku polisi, ndipo simukuganizira solo kulabada. Kale roti nkamva kunena kuti amene amaberedwa ndalama zawo ndi a polisi okha, akakagwira ntchito kwina kwake akamabwera kwa kumatenga ndalama kumapereka kwa mabwana. Koma tikunena pano mayeso a standard 8 amene alembedwa posachedwa pompano, inu amanebu mudziwe, komanso president amene muli commander in chief mudziwe kunena kuti aberedwa ndalama zawo. Exercise imene yolembesa mayeso inali yokuti msilikali wina aliyense alandire 550,000, koma tikunena pano aliyense wapasidwa 300 kuzonza kuti 250 waberedwa. Anti tikayang'ana nambala ya asilikali imene anakayang'anira mayesowa ku army kokha ndekuti ndi 28 million imene yabedwa, imene yagawanidwa agawana mabwana. Iziti tikungolankhula za kumvera battalion. Mvera battalion ndi mbali imodzi ya asilikali, dera limodzi limene kukuzunzika asilikali amagwirira ntchito kumene koko kungolimba kuti nanga ine nditani, koma si malo amenenso ali very conducive kuti msilikali akhoza kugwirako ntchito. Chifukwa tikunena pano ngakhale tidanena mbuyo muzoda ndaula za mazi, boma kapena asilikali kapena akulu office of the president of cabinet and cabinet akulephera kugula mapamputu amazi.
andi kumene kuku ena mabanja awo asa ali gwedegwede kufuna kutha chifukwa azimayi akuzunzika kuti akapeze mazi, failing kugula mapamputu and yet daily akumaba akuluakulu ndalama daily ali pansewu kuyendera and yet kumvera battalion kulibeko mazi. Even oloma house allowance alisa anamchosera 200,000 house allowance and kumene kuku anthu akuzunzika and akamapeza ganyo ngati imene iyi yomapita kukalembesa mayeso ndi kukayang'anira mayeso even kukangopereka security akamalandira ndalama zimenezi zimakhala ndalama zokuti ziyathandizire iwo, koma akuluakulu aku ame aabera asilikali ndalama zawo. Undu uthenga weni andipena pake muzimva chisoni inu akuluakulu aku polisi, muzimva chisoni inu akuluakulu aku ame komanso ku prison, muzimva chisoni mukamayang'ana asilikali anthu amene wawa welfare yawo sili bwino, kuchokera ku salary, kuchokera ku ma uniform, kuchokera ku ma benefits, even nkhani ya ma promotions. Madera atatu amene wa ku prison, ku polisi ndi ku army kuli manyaka yokha anthu akuzunzika kopsa. And when it comes to my promotions mukuchita promote abale anu okha and script imene ikayana iyambisa ndi ndani ku ameko, script imene ana iyambisa ndi ndani ku polisi kapena ku prison, koma mukupweteka anthu amene ali deserved kuti akhale ndi pa promotion yabwino, akhale ndi package yabwino, ma house allowance yabwino, and yet inu akuluakulu amene mukuyang'anira ma institutions amene mulibe nazo ntchito kuyang'anira moyo wa asilikali. And one day you are going to pay for it, and I can assure you kunena kuti Malawi yake CMA komanso mulungu wake CMA kuti muzipitiriza kuzunza asilikali. It is very pathetic kunena kuti Malawi is the only country in the region imene ikuzunza asilikali amene alibe nawo ntchito asilikali. Inu zoona amanebu alembesa mayeso ndikuachita haya asilikali ndikukabera ndalama zawo, ndizoopsa kwambiri. Sitikudziwa kuti maujeni madera ena mabarracks enawo abako ndalama zingati, koma kumvera kokha ndi 28 million imene yabedwa kuabera asilikali amene akuzunzika m'mabanja mwawo, amene alibe house allowance, amene alibe mazi, kumalephera kukagula mapampo amazi kumvera kuti anthu mwina apezeko moyo wabwino, ma toilet amangonunkha. And mazi akumene kumene amakatunga ni mazi okuti alibe chitetezo chokuti ndikumpasa munthu moyo wabwino. Ndi dziko lomvesa chisoni limene asogoleri ache atanganidwa ndi kuba, komanso atanganidwa ndi kumanyamula anthu kuchokera nawo ku Mzuzu, ku Dowa, ku Lilongwe, ulendo nawo ku Blantyre, ati Blantyre ikangozaza anthu agomere kuti koma abale munthu uyu ndiye akufunidwa, kumachita kulankhula mwathamo kunena kuti ine ndizawina ngati kapena mavotiwo anthu akuvotera kale. Ndi pamene mungadziwe kunena kuti msonkhano wa paki umene umachedwa kuti 6 all inclusive stakeholder, anthu akana si matematiki, anthu akunena kuti akufuna zisankho za manyo, chifukwa mmene akupangira a meki komanso apakiyo anabweresa anthu amene analine kale ni mayankho, andi cholinga chinali chopeza njira zokuti tikhale ndi chisankho chabwino. Koma zomvesa chisoni zonena kuti anthu akati akalankhula kuchita present imene akonzekerera za chisankho, akamafusidwa mafuso amayankha mozibakira, kukhanga diso anthu amene abwera ku stakeholders kondi makape, monga mmene imachitira polisi, mmene inachitira meki, kukhanga diso mwana anangotiitana kuti akati chite dictate zimene iyo akonza. But you must not forget kunena kuti this is a democratic country. Anthu ngati malamulo ena sakuafuna, you need to adhere to that. Malamulo ena mwachisanzo ku Kenya kunachitika lamulo limene anthu sanalikonde, kunachitika mademo, ndipo zimene zidatheka kuti lamulolo analichosa. Chimodzi so kuno ku Malawi anthu akunena
kunena kuti sakufuna mathematics komanso akufuna auditing. Ndi nkhani zazikulu zimene zinamanga nthenje kumeneko. Ndipo khala wina afune asafune koma Malawi yanena kuti mathematics sikufunika. Andiso chenjezo langa lina ndilopita kwa inu a opposition. Tinaona kupaki kuja kunena kuti zipani zosusa simunali above the occasion. You did not rise. Makangati ndinu ana, makangati akuchitani ambushi. Instead of standing and talk sense, maoneka kuti inu azipani zosusa sindikudziwa kuti kapena mwina mmakhala mutalandira ndalama kale, kapena amakuopsezani, kapena mmaopa unyolo, koma ndi ochepa amene achipani amene amayima ndikulankhula mwamphamvu. Ena mmangokhala ngati akuthirani mazi ozizira ndiye mukufunafuna blanket lokuti mufunde muzimva kutentha. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti muapwetekese Amalawi ndi inuyo a opposition chifukwa mwafasa kwambiri. And ineyo ndi madabu akunena kuti all this time maziwa ma areas amene mukufuna, areas of concern amene mukufuna kuti ameke achite rectify, koma ayi mangokhala madikira khaya apakiyo kuti ati itanise nsonkhano. Nthawi yonse simunathe kuwalembera apaki kapena kuwalembera Malawi Electoral Commission tikakufusani mmanena kuti samamva. Ndiye sonongati samamva, why are you not taking the matter to court? Why are you not writing international community kuti adziziwa kuti kuno ku Malawi zisankho zimene ziti zichitike ndi zachinyengo? And ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati simupangapo kanthu mudziwe kuti anzanu amene ali ready kukutakatani. Izizi akukakamira mathematics even olo kwawo koziwa democracy ko Elon Musk komanso ziko lonse la America ku Venezuela, Britain, Germany aichita blast system imene iyi yogwirisa ntchito ma EMDs kuzoera ku company imene ya mathematics. And ena akumeka akufuna azizibakira kumakhala ngati chisankho chondi chawo, kumakhala ngati iwo ndi amene atazika vota pa sigolo. And even pakale pano pakuli verification exercise, mukapita kumene koko mukapeza kuti munthu ukayika chala chako information si kubwera, information ikumatuluka bukhapukapo wa kumekiko akayike chala chake. Ndiye ndi vote ya mtundu wanji imeneyo. Ndi vote ya mtundu wanji kunena kuti munthu munyako wa information chala chake chizikakana koma chala cha munthu ina ndiye chizikatulusa information. Kungoziwiratu kunena kuti ku Malawi kunoko Katangale ali pasogolo, kuba ndi kumene kuli pasogolo, ndipo chilungamo ku Malawi kunoko sichizapezeka makamaka kwa anthu osauka. Mmenenso anthu akuvutikira kuti apeze chilungamo m'makhansulo mwathu. Ngati kubalaka kulanzi kuli asogoleri amene akuba kwambiri kuti munthu akalembese malo ache kuti amupangire lizi, ndiye kuti munthuyo wani alipire 130,000 komanso ahonge akumeneko kuti apiteso akamuonere malo achewo apereke kafiro kumenekonso kumapita matimu osiyana alipire ma allowances ndalama zochuluka. Kubalaka ndi kumene kuli Katangale koopsa Katangale. And ineyo ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti even anti-corruption bureau yathu is not working, does not have the teeth to bite. Chifukwa ikanakhala kuti anti-corruption bureau yathu is working, anthu oyambirira kuagwira ndi akubalaka. Kubalaka kumene kuli chinyengo kwambiri kwa DC, makamaka kulanzi ndi kumene kuli chinyengo anthu akuvutika kwambiri. Kodi munthu wakumuzi akakupaseni inu ma allowance yeti ni ntchito yanu, akakupaseni inu fuel yeti ni ntchito yanu, and you are there kuti muathandize anthuwo. Even ulonkhani zomwezi zokuti anthu alembedwe ntchito za UHS omwewa mukapita kubalaka komanso kunchewu akuluakulu akumene kolemba za ntchito akumachita demand 1 million. Akakuchosera ati kupereke 700 kapena 600,000 uwapase ati akulembe ntchito. Malawi muno ndi ziko lomvesa chisoni chifukwa chani tili ndi usogolero wokuba, tili ndi usogolero wovunda, usogolero umene sukulabada achina chilichonse kungoyang'anira za iwowo. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni abale anga amene mwina simukudziwa kunena kuti paki itayitanisa meeting anthu anakana nkhani za mathematics akufuna chisankho cha manyo. Ndipo izi mukapitirira ife tikuyitanisa mademo monga amene mwamveranso kuti kumzuzu kuli mademo, lachiwiri
likubwera litipangisa mademo komanso tipite ngakhale ku khoti kuti anthu akaziwe chilungamo. Ife sitikufuna zisankho za chinyengo. Munthu amene akuyenera kuwina akawine osakhala moberaya. Bon Clinda, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.